Baanibashendekyeza omushomesa waabo. Aba bakafeera omuri butandu eyabaireho eizooba rya Sande omu disiturikiti eya Ntungamo. Butandu egi ekabaho omu kyaro ekya Rubaare omu disiturikiti eya Ntungamo obu motoka y'ekika kya Box Body namba UBH 711 S yaatomerana n'eya Noha UAY 883 N. These people who drive heavy vehicles should always be concerned with the braking system before they move and then speed because you may find that lost brakes and then it was in speed. So that is my call on the road users, especially drivers of heavy vehicles. And sometimes they ignore those in small vehicles. That's God's timing. Rev. Alfred Mugisha owaabakuriire okubuurira aha mukoro ogu, yaahamiza abaziiki ngu bamanye ku buri kintu kyona ekirikubaho nikibaho ahabwa Ruhanga. Twikirize twange that was God's plan kandi tokakigaruza enyima. Ogwo omushaija Obedi abaire empagi ya family emberekerero omu rugonjo tukahuriramu emberekerero. When something is about to fall, there is something that will support not to fall. He is the one. Joshua Bwambare, omushomesa mutaahi we, yaagira ngu bo nk'abashomesa baafeerwa munonga. Nigwo gubaire omurundi gw'okubanza ahabw'okuba nyowe nkaikara na isenkuru-itwe yanakurrayo. Story ezikukira obwingi yazimpaga beitu egi story y'okurora ngu nituferwa abantu bana omurundi gumu ekika kyaitu ekaba etakabamuga. Aba baatsiga omwana omwe w'emyaka 11. Amakuru aga gashakwa Alfred Muhanguzi ahabwa TV West agacencwire.